Danmörk og haft gaman af. Við höfum einna helst fjalla öskudaginn en þá fórum við á nýju stöðar og fengumst við ýmsi verkefni. Allt úr því að perla, borða kókupöps, þrautir, fara í limbó og speglakúlur og fást við raforku. Á einni stöðinni var slökun og það er skemmtilegt að segja frá því að þar sofnuðu nokkrir. Í matinn þennan dag var pilsur og ís í eftirrétt. Að þessu öllu loknu var haldið diskótek sem heppnaðist svona líka vel. Þar dönsuðu krakkarnir og skemmtu sér vel. Nú líður að vetrafrí og er ekki skóli á morgun, föstudag og ekki heldur á mánudag annan mars. Sex á miðvikudaginn halda hringina á safn og sjá þeim sýninguna Siglum til Íslands. Stúlkuna að gena slíkt hið sama 5. mars. Mikilvægt að mæta rétta tíma svo hægt að ná strætó. Það minna á að það er enn vetrakonungur og því er vetraföld mikilvæg. Að lokum viljum við minna á að þó að það sé vetrafrí eiga allir að lesa heim og skrifa í stílubók. Nú frost á fróni, frýs í æðum blóð, kveður kuldaljóð, kár í jötum móð. Yfir laxalóni liggur klaka þinn, læði hlíðar bein, hamra gil. Mara báran blá, brotnar þung og há, unna steinum á, illt og grætt á brá. Yfir allar tjóni, æðra skipstjóri, harmar hluti sinn, hásetinn. Eftir hún að hvað gerðist? Krakkur fyrir mig eftir hún. Það er svo eiginlega sem sjá. Það kom bara. Já, ég geta gert það. Að lokum viljum við... Nei, byrju, ég geta...